Merdeka! Senina-senina ras turang, wari enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, bujur isehken kami man baNdu, o Bapa, erkite-kiteken ibereken Kam denga kesempaten man kami, lako ermeriah ukur ngerayaken peringeten kemerdekaan negara kami, Republik Indonesia, si pe-75-ken. Bujur, o Tuhan, kerna kesempaten si niberekenNdu man kami. I tengah-tengah kebaktin kami sekali enda, terpujilah gelarNdu, ermulia Kam, meriah dingen malem ate kami. Dengkehken Kam kami, Bapa, sabap reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kebujuren kap mahanca bangsa jadi mulia, dosa si erbahanca bangsa jadi juru. Senina-senina ras turang perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas kita ngerayaken wari ulang tahun kemerdekaan bangsanta, ibuat i bas Titus 3 ayat 1 seh 11, kuogeken katana man banta bagenda. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana, gelah ola ia encekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sabap kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan, dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si engkelini kita nehken perkuah ateNa ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikeliniNa. Kita ikeliniNa, labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbahanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita i bas kegeluhenta. Dibata nguseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Jesus Kristus si engkelini kita, gelah erkiteken lias ateNa banci kita erembak ras Ia dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Ateku min, gelah ibegikenndu ngajarken kerna si enda, gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan si jabapen si sia-sia, kerna terombo nini-nini nai. Ola rubat dingen ola si jabapen kerna undang-undang. Enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen ajarken seh dua kali, jenari sirangi ia. Ietehndu maka kalak si bage jahat kap, dosa-dosana nuduhken maka ia ersalah. Senina-senina ras turang perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, surat enda ndai i bas Rasul Paulus nari man Titus si itadingkenna i Pulau Kreta. guna nerusken pelayanen nandangi perpulungen Kristen si mbaru ipanteki i bas ingan e. Hubungen Titus ras Rasul Paulus tuhu-tuhu erat, bali ras hubungen sekalak bapa ras anakna jine. E maka i bas suratna e ikataken Rasul Paulus, nina, "Surat enda man Titus anakku si tuhu-tuhu, rikutken kiniteken si ersada." Tah pe i bas Alkitab bahasa Indonesia sehari-hari ikatakenna nina, "Titus, kamu kuanggap sebagai anak kandungku, karena kita sama-sama percaya kepada Kristus." Sebagai anak si nikelengi, ternyata Rasul Paulus la segan-segan mempercayaken dahin si mbelin ras penting man Titus. Emkapken menggembalaken, ngaturken gelah perpulungen Kristen i Pulau Kreta erdalan alu mehuli, ratur. Salah sada tugas si nipercayaken Rasul Paulus man bana, e mekapken, "Kutadingken kam mbaru enda i Pulau Kreta, gelah ipejorendu dahin si perlu idungi, bage pe gelah ngangkat pertua-pertua i bas tep-tep kuta." I bas ngangkat pertua-pertua enda, senina-senina ras turang, tentu labo dahin si gampang. Kriteria ntah pe syarat-syarat si itentuken Rasul Paulus guna sekalak pertua ntah pe sekalak diaken, emkapken ituliskenna i jenda nina, "Sekalak pertua ola min lit si man pandangen, sekalak ngenca ndeharana, janah anak-anakna erkiniteken man Kristus, dingen la icap kalak gutul, pe la terajarken." Erkiteken dahin pemimpin perpulungen e ngaturken dahin Dibata, ola min lit i bas ia si man pandangen. La banci meganjang ukurna ntah suka merawa, ntah pe pemabuk, ntah pengamuk, merangap nandangi duit. Arus ia pertemue, ngena atena si mehuli, pentar, bersih, dingen terkuasaisa dirina. Senina-senina ras turang, adi Rasul Paulus nuruh Titus milih pertua-pertua si bagenda rupana, tentu idah Rasul Paulus maka i bas Titus e sendiri lit unsur-unsur ntah pe sifat-sifat si mehuli bagi si nikatakenna enda ndai. Adi la bage, adi Rasul ntah pe adi Titus la mempunyai sifat-sifat si mehuli, tentu Rasul Paulus la pang ngataken man Titus gelah ia milih pertua-pertua dengan syarat-syarat si bagenda ndai rupana. Turang ras senina, adi siperdiateken ogenta enda ndai, ternyata Rasul Paulus la hanya memperhatiken kiniulin gereja, tah pe perpulungen Kristen i Pulau Kreta, la e saja ngenca iperdiatekenna. Tapi kepeken Rasul Paulus mendorong gelah hubungen gereja ras pemerintah ras masyarakat arus ka mehuli. La hanya berdiri sendiri gereja enda, tapi ia harus mempunyai hubungen si mehuli ras pemerintah pe. E maka, si pertama kal lebe ikataken Rasul Paulus untuk membina hubungen si mehuli antara gereja ras pemerintah, ikataken Rasul Paulus nina bagenda, "Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli." Senina-senina ras turang, rikutken tata bahasa Yunani, persingetilah nina e, enda labo hanya sekali saja nge ngenca. Tapi persingeti ertina emkapken terus-menerus, la erngadi-ngadi ipersingeti. Gelah kerina perpulungen e patuh man pemerintah. E maka, enda situhuna senina-senina ras turang, sada dahin si mberat si ibereken Rasul Paulus man Titus guna mpersingeti perpulungen gelah patuh man pemerintah. Tapi senina-senina ras turang, apakah gampang ntah pe murah kin enda mpersingeti perpulungen e gelah patuh taat man pemerintah? Ternyata senina-senina ras turang enda la murah, la mesunah, mesera kal situhuna. Engkai maka bage? Sabap nina i bas surat Rasul Paulus i bas ingan si deban, Nina i bas Titus 1 ayat 12, sekalak nabi i Kreta pernah ngataken, "Kalak Kreta perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat." E maka kai si ikataken nabi e nina tuhu, e maka ajarken ia alu la tanggung-tanggung gelah tuhu-tuhu kinitekenna. Ngoge kata enda, senina-senina ras turang, aku teringet kerna sejarah GBKP nai, tangtangna reh Berita Si Meriah enda ku daerah Karo. I bas sejarah GBKP banci sioge makana nina, nai misi Belanda reh ku daerah Karo, emkapken guna menjinakkan kalak Karo. Menjinakkan kalak Karo. Berarti, ope denga Berita Si Meriah erdahin i tengah-tengah kalak Karo pe, kalak Karo e ianggap liar, janah ia kalak si la terpimpin. Tapi senina-senina ras turang, kenca reh Berita Si Meriah ku taneh Karo, ternyata sikap-sikap si la mehuli enda berubah, janah kalak Karo enggo jadi mehuli. Em senina-senina ras turang, gegeh Kata Dibata si banci mengubah sikap geluh manusia si la mehuli menjadi mehuli. Erkite-kiteken Kata Dibata e tuhu-tuhu erkuasa dingen megegeh. Nina ndai, "Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa." Nasihat si bagenda megati kal sioge senina-senina ras turang i bas surat-surat man kalak Kristen mula-mula nai. Berarti keberadaan gereja i tengah-tengah negara labo merongrong pemerintah, tapi nampati gelah pemerintah ndalanken pemerintahen alu mehuli guna kesejahteraan rakyat ras jelma si nterem. Tapi senina-senina ras turang, adi ndai ikataken makana kalak Kristen harus patuh man pemerintah, labo gelah patuh saja. Adi kita patuh saja, berarti kalak Kristen e banci salih jadi kalak si pasif. Membebek saja, kai ikataken pemerintah patuh, kai si ikataken pemerintah patuh. Tapi ikataken Rasul Paulus la bage. Kita la banci pasif, nina Rasul Paulus. Tapi nina, kepatuhen e arus mereken kontribusi si erguna man pemerentah ras masyarakat. Nina Rasul Paulus ndai, patuh man pemerentah ras nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Enda banci sioge i bas Titus 3 ayat 1. Senina-senina ras turang, paksa pelayanan John Calvin, ntah pe Johannes Calvin i kuta Geneva, e pe tuhu-tuhu gereja berusaha memajukan ekonomi masyarakat. Janah teridah i belang-belang doni enda, i ja agama Kristen erdahin, tuhu-tuhu mereken kemajun si melala man negara ras bangsa, i ja agama Kristen e erdahin. John Calvin antara lain mengajarkan maka erdahin i bas bidang kai pe i bas kegeluhenta enda, e me pelayanan man Dibata. Labo jadi pandita, ntah pe jadi pertua, ntah pe jadi guru agama, ntah pe jadi diaken ras pengurus kategorial. Labo e saja ngenca pelayanan. Tapi rikutken kai si iajarken i bas Pustaka Si Badia, makana nina kerina dahin si nidahiken kita alu mehuli, e merupaken pelayanan man Dibata. E maka banci sioge i bas Kolose 3 ayat 23 nina, "Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam tempa ndahiken dahin e guna Tuhan, labo guna manusia." Berarti senina-senina ras turang, keberadaan kalak Kristen i tengah-tengah negara, bahkan i tengah-tengah doni enda, maba kemajun man negara bage pe man umat manusia. Labo maba kemunduren, tapi maba kemajun. Em tugas kalak Kristen i tengah-tengah doni enda. Seterusna, kai nina ndai Rasul Paulus i bas suratna man Titus enda ndai? "Katakenlah man bana gelah ola ia ncekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia." Enda ertina kalak Kristen pe harus mereken kontribusi, mereken perdamen i tengah-tengah masyarakat, alu erbahan ntah pe ndahiken si mehuli. I jenda ikataken makana kalak Kristen e me agen-agen perdamaian i doni enda. Sabap kita enggo iperdamaiken Kristus ras Dibata. Kita manusia dem alu kesalahen, Alu kematen Kristus enggo iperdameken ras Dibata. E maka, kita pe arus maba dame ku doni enda, ku tengah-tengah masyarakat si nterem. Nina ndai, "Mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia." Labo untuk sebagian manusia saja, tapi kerina manusia. Sebab nina, kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Sada kalimat si penting i jenda nina, "Segat ate kalak nandangi kita, janah kita pe ersegat ate ka nandangi kalak." Jadi, senina-senina ras turang, segat ate kalak nandangi kita, kita pe segat ka ateta nandangi kalak. Em kegeluhen si nai, si lenga iubah Kristus. Megati gundari senina-senina ras turang siidah i bas masyarakatta, maka nterem kalak hanya melihat keburukan orang lain. La ia ngasup ngidah kiniulin kalak. E maka si mehuli pe iban kalak, e kai si la mehuli e, e saja ngenca idahna. Salah kalak ngenca akapna rusur iteridahna. Kai sabapna maka bage perukuren manusia? Enda erkite-kiteken kalak si bage, adi idahna salah kalak nge ngenca rusur i tengah-tengah kegeluhen enda, enda ertina ia la nandai dirina sendiri. La ietehna ise ia situhuna. La igejapna maka ia pe situhuna dem alu kesalahen. Nina Rasul Paulus, "Sabap kita pe nai labo sieteh mehuli. Nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Tapi kenca kita mengalami pengampunan i bas Dibata nari, kita enggo berubah, kita ngaloken dame si tuhu-tuhu." Dage, adi kalak si dahinna nggurgari saja i tengah-tengah masyarakat, berarti ia lenga ngejapken ntah pe ngaloken perdamen si rehna i bas Dibata nari. E maka, kesalahen kalak ipebelin-belin, sedangken kesalahenna la pernah igejapna. Salah sada pertoton Daniel i bas kitab Daniel, i je ikatakenna nina, "Kami enggo erdosa jahat dingen salah perbahanen kami. La ilakoken kami kai si iperentahkenndu man kami, janah isilahken kami si bujur si icidahkenndu man kami." Senina-senina ras turang, pengakun bahwa manusia perdosa dem alu kekurangen e me kap awal pengampunen i bas Dibata nari. Janah adi dosanta enggo iampuni, kita merasa damai dalam diri kita sendiri. Ras adi enggo kita merasa damai i bas dirinta sendiri, maka kita pe banci mendebarkan kedamaian e nandangi orang lain i tengah-tengah masyarakatta. Bage maka kita banci jadi sira ras terang i tengah-tengah doni enda, mereken kenyamanen, kecerahen, keriahen, kedamen, erkiteken dame si ibereken Dibata enggo erdahin i bas pusuhta. Janah sieteh maka dame itu adalah indah. Turang ras senina, kita enggo merdeka 75 tahun. Mari kita berkontribusi semaksimal man negara ras bangsanta. Patuhlah kita man pemerentahta. Lakokenlah kerina si mehuli si banci sibereken man negara ras bangsanta. Kerina si mehuli si nibahan kita pe, e bentuk pelayanen man Dibata, labo saja man negara, tapi kai si mehuli si nibahan kita, e mereken kemulian man Dibata si nisembah kita arah kegeluhenta. Kita arus dage patuh man protokol kesehatan. Asa banci, tetap kita i rumah saja. Jumpa ras kalak si jaga jarak, pakai masker, cuci tangan, pakai sabun, tetap erpengendes man Tuhan Jesus Kristus si tetap peduli nandangi kita i bas kegeluhenta enda. Singet, maka la lit si metahat i bas Dibata guna nampati kita. Si banci mengakhiri virus corona enda. La lit si metahat man Dibata, tapi lenga sieteh ndigan e berakhir. Tapi erpengendeslah kita man Dibata, janah Ia tetap si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, bujur ikataken kami man baNdu kerna kataNdu si enggo begi kami. Jadikenlah kami, o Tuhan, maka kami kalak si patuh nandangi pemerintah kami, bage pe kami banci mereken kontribusi si mehuli nandangi negara ras bangsa kami enda. PegegehiNdu kami, o Bapa, pakeNdu kami jadi alat i bas tanNdu guna maba perdamen, maba kemajun man negara ras bangsa kami. Dengkehken Kam pertoton kami enda, Bapa, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kenca kita megiken Kata Dibata, marilah ras-ras kita tedis, gelah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i bas doni enda. Nintalah ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nai ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kita kerina. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata palas persembahenta emkapken nina, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu." Amin. Ras kita ngendeken ende-enden nomor 385, bait si pemena ras si peduaken, janah sanga si e sipepulung persembahenta. Genduari, marilah ras-ras kita ertoto guna persembahenta, bage ka pe sibengketi doa syafaat. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, enggo iendesken kami persembahen kami man baNdu alu dem pengataken bujur kerna kekelengenNdu. Bujur ikataken kami man baNdu, o Bapa, sebab enggo iberekenNdu kemerdekan kami 75 tahun. Janah erkite-kiteken keriahen ukur kami enda, ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken, o Tuhan, persembahen kami enda, gelah banci ipergunaken guna kiniulin negara ras bangsa kami, rikutken pelayanen gereja kami, GBKP. Tuhan, terpujilah gelarNdu arah kai si enggo ipersembahken kami. Genduari pe, o Bapa, tole ertoto kami kerna pemerintah kami. Itotoken kami kerna presiden ras wakil presiden kami, bage pe menteri-menteri ras kerina jajaran pemerintahen. Mulai i bas si meganjang nari terus ku si meterukna. Ajari, o Bapa, gelah kerina si ndalanken pemerintahen enda, ndalanken tugasna alu tutus, bertanggung jawab, janah nggit memikirken uga kiniulin negara ras bangsa kami enda. Gelah alu bage, o Bapa, dame ras reh majuna negara ras bangsa kami. Tole pe itotoken kami, o Tuhan, kerna keamanan negara ras bangsa kami enda. Itotoken kami, o Tuhan, kerina si ertugas untuk memelihara keamanan i bas negara kami. Bage pe itotoken kami gelah i bas bidang kejaksaan pe, ia pe banci tutus ndalanken tugasna, bage pe i bas kehakimen. Gelah teridahlah keadilen i bas negara kami enda, o Bapa, janah alu bage, o Bapa, lit keharmonisen, lit arih ersada, lit keadilen i tengah-tengah negara kami. E maka kerina si ertugas i bas bidang keamanan, kejaksaan, kehakimen, Kam si ngajarisa, o Bapa, gelah kerina erkemalangen man baNdu. Bage pe, o Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, ertoto kami kerna wabah korona, emkapken kerna COVID-19 si genduari melanda kerina doni enda, termasuk i bas negara kami enda. Mekuah ateNdu, o Bapa, bahanlah maka wabah enda lampas lawes nadingken kami kerinana, maka kami jadi sehat-sehat. Tapi i bas si e, o Bapa, ertoto kami maka senina ras turang kami, ntah i ja gia ringan ia, si enggo kena dampak korona enda, pasu-pasuNdu, o Bapa, si penakiten, gelah lampas ia malem i bas penakitna nari. Janah alu bage, o Bapa, banci pe ka ia ndalanken dahinna rikutken si ngena ateNdu. Bage ka pe, o Tuhan, itotoken kami kerna tim kesehatan si tuhu-tuhu ndalanken tugasna alu tutus i rumah-rumah sakit ntah pe i bas ingan-ingan si deban. Ia ngasamken kesehatanna, o Bapa, ajari ia, kawali ia, gelah ia pe sehat-sehat kerina. Subuk dokter, bage pe perawat-perawat ras kerina jajaran kesehatan si melayani kalak si sakit erkite-kiteken dampak korona enda, gelah ia pe sehat-sehat kerinana, o Tuhan. Bage ka pe kerna penelitian guna ndatken vaksin korona, Kam si nampati peneliti-peneliti kerina, o Bapa, gelah banci lampas idatken vaksin korona enda, gelah alu bage, o Bapa, lanai kami biar-biaran ku bas wari-wari si arah pudi enda menghadapi penakit si bagenda rupana. Tuhan Bapa kami si ringan bas Surga, bage pe ertoto kami kerna penyelesaian renovasi gedung gereja kami. Sampati, o Bapa, gelah renovasi enda banci erdalan alu mehuli, janah i bas paksana gereja kami pe enggo dung irenovasi, janah rikutken keadaan, o Bapa, i bas paksana pagi, banci ka kami ras-ras pulung i tengah-tengah gerejaNdu, muji gelarNdu si badia alu dem keriahen ukur, maka ermulia tetap Kam arah pendahin gerejaNdu. Bagem, o Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, melala kal ate kami, pindo kami ku lebe-lebeNdu, tapi leben ietehNdu kai si perlu man kami, janah Kam ngasup mereken kai si sentudu ialoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Bagenda me dage pertoton ras pemindon kami man baNdu, o Bapa, mekuah ateNdu, dengkehken Kamlah min, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina-senina ras turang, selamat hari ulang tahun kemerdekaan. Dirgahayu Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ermulialah gelar Tuhan arah geluhta sekalak-sekalak, janah banci kita jadi sira ras terang i tengah-tengah doni enda. Amin.